Iravuga ngo ntimugahinyurire mu mitima yanyu, namwe mukazohinyurwa. Matayo igice c'indwi ku murongo wa mbere. Bibiliya y'Icongereza ikabishimangira neza ngo "Judge not that you be not judged." Ntugacire imanza mugenzawe kugira ngo nawe utazozicibwa. Umuntu ushobora kumwiyumvira uku ariko akaba ameze kuriya, umuntu ushobora kumubona uku ariko akaba ameze ukundi. So judge not that you be not judged. Hari inkuru yanyigishije y'umuganga ari aho w'umudogiteri. Nyuma yo kwakira appel yihutirwa cyane, yari asanzwe ari mu bitaro ariko yitaho ibindi, baramubwira ati: "Nyamuneka dogita, nyaruka, hariho umurwayi muri salle ya urgence akeneye ubutabazi bwawe byihuta." Dogita mu gutebagana gatoya ahindura imyambaro kugira ngo agende yiteho uwo murwayi. Ashitse ku muryango w'iyo salle ya urgence, asanga umuvyeyi hahagaze. Aramubaza ngo: "Dogita, bigenda gute ufata umwanya ungana uku umuntu aguhamagaye, aguhamagarira umurwayi?" Uyu muvyeyi aramukarira cane, aramubwira ngo: "Dogita, ushobora kuba utazi ivyo urimwo, akazi ujejwe ushobora kuba utakazi neza. Ni gute ufata umwanya ungana uku mu gihe tuguhamagaye tukubwira ko hariho umuntu aremvye cane ugomba kwihuta?" Dogita arishura uno muvyeyi ati: "Tekana." Uno muvyeyi arakarira dogiteri cane, aramubwira ngo: "Umwana wanje ari muri urgence, tumaze umwanya utari muto tuguhamagaye tukubwira ngo nyamuneka nyaruka utabare umwana wanje muri urgence, ariko raba iminota iheze utarashika hano." Uno muvyeyi arakara cane, arambwira ngo: "Dogita, ushobora kuba utazi ivyo urimwo, ushobora kuba utazi icyo ujejwe." Ariko dogita aravuga ngo: "Tekana muvyeyi, nashitse, reka nkore icyo mbwirizwa gukora mu mwanya nashikiye." Umuvyeyi arongera arashavura cyane, aramubwira ngo: "Ntekane? Ntekane gute? Ntekane umwana wanje amerewe nabi? Ntekane umwana wanje agira apfe? Ntekane umwana wanje ari mu bibazo? Tumaze umwanya tuguhamagaye uze kumwitaho, hama washika ngo ntekane? Dogita, iyo aza kuba umwana wawe nanjye nkaba ndi muganga, muri aka kanya nokumvisha iki? Nokubwira ngo utekane, uvyumva wovyakira?" Dogita arihweza uno muvyeyi, aravuga ngo: "Nyamuneka muvyeyi, tekana." Umuvyeyi arababara cane. Dogita yongera aritegereza uno muvyeyi, mu maso hiwe adashavuye, mu maso hiwe aguwe neza, mu maso hiwe ata kintu na kimwe kiriko kiramuhungabanya. Aramubwira ngo: "Nyamara muvyeyi, tekana, nkore akazi kanje, hanyuma nawe uco wokora si ukwiganyira, si ukwidodomba, ahubwo sengera umwana wawe akire." Dogiteri arinjira muri salle ya urgence yarimwo umwana, aramwitaho umwana, aramwitaho, aramwitaho. Haheze akanya, wa mugabo abona dogiteri arasohotse, aragiye yihuta cyane. Aramubwira ngo: "Dogita, tuvugane, ndashaka kumenya amakuru y'umwana, bimeze gute?" Dogiteri aramubwira ngo: "Ibisigaye byose bibaze umuforoma, jewe ndihuse, ndagiye mu bindi bikorwa." Muvyo arikanga bitewe n'ukuntu yabonye dogita yihuta, yumvira peut-être ko umwana we yoba agize ikibazo. Aragenda arabwira umuforoma: "Bimeze gute ko ndiko mpamagara dogiteri ntanyitabe, ko ndiko ndamusaba ko tuvugana ntiyemere ko tuvugana, yihuta cyane? Bimeze gute? Umwana wanje yoba acikanye?" Umuforoma aramubwira ngo: "Muvyeyi, iteka, umwana wawe ni muzima, umwana wawe yahembuwe." Uno muvyeyi arabaza ati: "Mbega nimba umwana wanje yahembutse, impamvu itumye dogita agenda yihuta ni yihe? Impamvu itumye dogita adashaka no kunyumva ni yihe?" Uno muforoma araraba uno muvyeyi mu maso, arakorora amosozi. Umuvyeyi arabaza ati: "Nibi habaye iki none ko utanguye kurira nawe?" Uno muforoma aramubwira ngo: "Turi hano uyu munsi nyene, dogita yakiriye appel imubwira ko umwana wiwe aremvye cane, umwana wiwe yagize isanganya, yari muri salle d'opération, yariko aramugirira opération. Inyuma yo kwakira appel yuko muri salle ya urgence haje uwundi muntu, yarese umwana wiwe maze araza yitaho umwana wawe. Niyo mpamvu ubonye agiye yihuta, agiye anyaruka kuraba ko umwana wiwe bimeze neza. Yihojeje umwana wiwe mu ntumbero yo kuza kuvura umwana wawe. Niyo mpamvu ubonye agiye kuriya, asubiye inyuma kuraba amagara y'umwana wiwe uko ahagaze aka kanya. Niyo mpamvu ubona ndiko ndarira ku mutima dogiteri yagize." Uno mugabo aratangara, uno mugabo arumigwa, uno mugabo arabura icyo avuga n'icyo areka, bitewe n'ukuntu yari yafashe nabi dogiteri, bitewe n'amajambo menshi yari amaze kubwira dogiteri. Ntiyamenye dogiteri ibibazo nawe yari afite, ariko kubwo kwihuta kumubwira amajambo mabi, aricara aricuza, aravuga ngo: "Sinarinzi yuko dogita nawe ari mu bibazo nk'ibi. Yarese umwana we maze aza kwitaho uwanjye." Uwo mutima yagize, Imana imukirize umwana wiwe. Inyigisho icyo yanyigishije jewe: don't judge that you be not judged. Hari igihe ucira imanza umuntu utazi amerewe gute. Hariho igihe ucira imanza mugenzi wawe utazi situation yamuteye gukora ibyo ari gukora. Ariko mu buzima bwacu uko dukwiye kubaho, dukwiye kubaho ubuzima bwo kudacira imanza abandi, kuko ntituba tuzi ngo bimeze gute. Imana yonyine nimenye ibiri bw'ibi by'umutima h'umuntu. Ubuzima bwawe ntuzucire imanza umuntu. Baho ubuzima bwawe, menyana n'ibyawe, itwararika imigenderanire yawe n'Imana yawe. Wiraba uvuga uti: "Ese jewe n'Imana tumeranye neza?" kugira ngo wirinde gucira imanza abandi. Amakosa abaho nibyo, ariko kandi ntubwirizwa guca imanza. Imana yonyene niwe mucamanza w'ukuri. Imana yonyene niyo idashobora kwihenda ku muntu. Uko wiyizi n'Imana niko ikuzi. Uko uzi mugenzi wawe, by'ukuri birashoboka uko uzi mugenzi wawe ugasanga niko ameze. Nanone birashoboka kandi uko umuzi ugasanga siko ameze. Kubera ko utari Imana ngo umenye ibiri bw'inaho umuntu, ntugacire imanza mugenzi wawe. Judge not, that you be not judged, that you be not.